ta laat pa kushiná. I si mi bestel for di Gloria Eats? Djis subi gloriaeats dot away, hasi bo bestelling, pasa nos pick-up station i risibí bo kuminda fresku! Hunta bo ta sa servisio ta asina lé. Gloriaeats dot away, hasiendo bo bida mas fásil! Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un felis anochi televidente. Bon bini na Telenoticia. Awe ta djamars 22 di augustus. Ami ta Ivo Yanes. Nos ta basa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, DOA ta duna un bista di kiko tabata e efekto di tormenta tropikal Franklin i kiko e trabounan ku e departamento a hasi previo pa aliviá vários problema di awa den barionan. Ademas, Hulanda no a lubidá riba e proposishon di Aruba pa loke ta trata e lei di raft. A atendé e asuntu aki awe den Parlamento. Tambe Minister Ursell Arends a lansa kampaña nashonal Limpi Limpi. E meta ta pa amplia e aktividatnan ku ta duna forma na nos balor i normanan kultural den kuadro di maneho di desperdisio. I den internashonal, eks presidente Donald Trump a logra yega na un akuerdo pa un fiansa di 200,000 dòler ku lo prohibié di papia di kaso na estado di Georgia. Nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Manera nos a tuma nota awe mainta Aruba lanta ku yobidanan fuerte, bientonan fuerte, tambe ku hopi lamper i strena. Relashoná ku e tempu di awe mainta, vários kaminda riba nos isla a inundá i aki departamento di DOW mester a aktivá nan personal pa asina hasi nan trabounan nesesario. En konekshon ku esaki, nos reportero Raymond Babu Hoek a haya oportunidat di entrevistá direktor di DOW, señor Marlon Cruz, pa asina por duna nos un resúmen di tur e trabounan ku DOW konhuntamente ku otro instansianan mester a hasi durante dia. Babu, adelante. Danki p'e pasa televidente bon nochi. Nos ta vivi directo raad for e oficina di DOE pa motibo cu awe manera nos sa for e ora di marduga nos a haya un tempo cu a wordo menciona den e ultimo dianan aki di parti meteo cu ta informando cu ta bay ricibi cierto cantidad di awa tambe strena cu lamper y cu esaki ta bin ta wordo mira caba den e sistema di meteo Aruba. Pero asina mes e awa cu a cay den ora di marduga pone cu Varios departamentonan mester ta den accion y un di nan sigur ta DOE. Nos a combersa un rato cu señor Marlon Cruz pa conta nos con a bay cu e dia di awe, cu por cierto kisas ainda por tin trabounan cu ta andando of cu lo bay wor sigui anda den e proximo ora of den ora di mañan tambe. Señor Marlon Cruz, bon nochi, danki pa ricibi nos. Conta nos un poco di e situacion cu bo ta confronta cune den e dor di e yobida aki. Ok, danki pa e espacio, Babu. Den e caso cu mi mester menciona cu awe maita berdad nos a lanta cu tin un awa ta ta cayendo basta intensivo y berdad meteo a duna su indicacionnan cu por spera tanto cantidad di awa y tog el a duna nos un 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 sorpresa cu Unda ku nos haya diferente molester riba nos infrastruktura i komo tal nos na DOE i ora ei nos a yama nos aksiecentrum delante di biaha pa nos drenta den un operashon di urgensia pa nos por yuda e komunidat di Aruba pero tambe e siudadano e siudadano i e infrastruktura pa nos ta keda por kore normal i nos a tin por ehempel Waterfors Boulevard ku a inundá na e rotonda di Ser Patrishi bai na direkshon di Tanki Lender. Konsekuentemente akinan tabata ta in shushinan ku a akumulá ariba e rooster, a plòk e rooster, konsekuentemente e awa no por a bai. Pero esaki ta un proyekto den man di mantenshon di Waterfors Boulevard Project Company. I nan wòrdu atendí riba dje i mesora nan drenta den akshon tambe i konsekuentemente nan a hasi e rooster limpi pa kual dentro di un par di ora e awa a bai por kompleto ku nos por a habri e tráfiko ku a kaminda aki bèk pa tráfiko trafiká riba dje. I na nos aksicentrum nos a hasi basta otro trabou. Por ehempel na Zeewijk ta tin caminda cu a inunda cu awa y nos a mobilisa, nos pidi CIC cu ta e concesionario di e trabao aki pa cera e caminda cu barricada pa evita cu tin auto cu peka den djele. Y sega nos mes di nos banda nos a cera Pos Chikito, nos a cera Madiki y pa nos por evita cu auto ta haya nan mes den situacionnan menos menos bon. Y de tur e trabounan nos a nos actiecentrum a ricibi 30 melding awe maite, di cual 20 ta trata di wateroverlasteren y 10 di matanan cu a cay. Por chikito, Madiki, manera menciona, ta puntonan debil, por chikito Nos a mobilisá relativamente trimpan, lihé riba djele, ku pa algu pasá e nuebor nos tabata on site kaba i e pòmp a drenta den akshon pa nos evitá ku tin e besindario ta inundá ku awa. Kimen al met al nos tin ku bisa ku nos ekipo komo DW nos a mobilisá hopi lihé i nos a Den hopi, den mi un koperashon estrecho tambe ku brandweer. Nos a tabata tin par di kas ku a yena ku awa, òf kurá mester yena ku awa. Den e kaso aki ta ta brandweer a bai drenta den e kasnan aki, drenta akshon pa pa evitá ku e kasnan por yena ku awa. Kada bia por skito ta bin padilanti esa cruz. Tin planes den e futuro? Kisas mester traha mas kanal of esaki ta e struktura di kasnan, edifisionan ku ta pone ku esaki ta keda un reto tok na final di dia? Aki pa por chikito tin diferente reto. Un di nan ta sigur ku bo tin un un pos banda pa bou, un gulidó ku ta wòrdu opstakulisá o krea dor di un aktividat ku ta tumando lugá einan, ku nos tin ku bai kombersá ku e hendenan aki pa nos yega na un areglo kon nos ta regla esaki. I di otro banda tin un parti infrastruktural ku tin ku wòrdu hasí, ku ta e kanal ku tin ku wòrdu trahá. E destaho tuma lugá kaba e trabou wòrdu otorgá na den e kaso ku ta e kompania CVC i pronto e lo tin ku inisiá ku e trabounan aki pa traha e kanal aki ku e tiki halturanan ku tini pa guia awa pa hib'é pa bou. I e ora ei nos ta spera ku esaki lo yuda baha e probabilidadesnan ku e área aki por inundá. Danki señor Marlon Cruz, nos ta keda pendiente pa cualkier novedad di bosonan. Ok, danki pa e espacio. Esaki ta señor Marlon Cruz, director di debe pa bay conoce e situacion di awe. Cualkier novedad nos ta keda pendiente, bek pa studio. Danki Babu. Desde oranan di mardugá manera ku awa a kuminsá stòfia, hopi no a spera ku un tiki mas despues un awasero fuerte ku strena i lamper lo asotá Aruba. Pa kasi tres ora un awa torensial a apoderá di henter e isla i tabata move den un slow motion. No por kita afó lus den shelu ku tabata kòrta, sigui pa zonidonan ku ta krak e oreanan. Nos tur sa e resultado despues di e tormenta, Plas di awa i kamindanan yen yen di awa i hendenan man na kabes ku no sa kiko pa hasi ku e awa pará. Nos kamarógrafo Robert Thijssen a tira un bista den pos chikitu den e área di Mangel Halto na unda vários aña pasá kasnan tabata keda bou di awa na momento di un yobida torensial manera esun di awe. Kon e situashon ta awendia? Aldrich Werleman ku e detayenan. Na aña 2002, durante e mesun luna di augustus aki, awa a basha te ku pidi pordon. Kasnan den e área aki tabata yena ku asina hopi awa ku hopi di e pertenensianan di e residentenan tabata drif bai. Esaki ta e kaso di e kas aki situá na Pos Chikito ku semper mester a sufri na momento di un yobida fuerte. Manera por wak riba e potrètnan ku e doñonan a laga nos di Telenotisia filma, mes ta konta e storia amargo despues di pèrdè tur kos den kamber, kushina i negoshi. Pa kolmo, ni sali por a sali for di kas debí ku e kaminda mes dilanti dje kas ta kompletamente bou di awa. Mester bisa ku esaki no a sosodé un biaha so, pero ta vários biaha ku e mesun kas i negoshi a eksperensiá un situashon asina lamentabel. Awe, nos kamarógrafo Robert Thijssen a tira un bista kon e situashon di awa ta kompará ku 2002. Un diferensia i un alivio alabes. Ku ayudo di DOW por nota ku a traha un plan pa e fluho di awa por sigui su kaminda i yega lamá via un sistema di pòmp i kanalnan. Por mira ku kamindanan no ta yen mas manera den 2002 i kasnan no ta bou awa mas. Kanalnan ta stratégikamente ubiká pa e awa di mas sigui kore normal, sin keda un kaminda pará. E mal tempu aki tabata un otro tèst ku a resultá den barionan ku por resistí te ainda parti di un tormenta Franklin ku hopi awasero, strena i lamper. Aldrich Werleman, Telenotisia. Den un sekshon di suseso awe, Kuerpo Polisial mester a atendé ku kasonan di mata di kwihi ku a kai komo tambe stelashenan ku a kai abou. Ademas na Rancho Clemente un boto a sink kompletamente i uno parsial. Wilfred van der Biezen ku e detayenan. Awe for di oranan di madrugá, Aruba su tempu a kambia unda por a mira vários lamper, skucha vários trena, tambe hopi awaseru. Pero e parti mas pisá a dal Aruba den oranan di shetor di mainta, unda tabata tin bientu fuerte, hopi awaseru kompañá ku lamper i strena. Relashoná ku e tempu fuerte aki, sentral di polis a keda informá ku den área di Bakval tin un konstrukshon andando di un kondominio i e banda pa nòrt tabata instalashon di stelashi. Pero debí na bientu fuerte un parti di stelashi di mas ku kuater meter haltu a bin abou ku konsekuensia a kai riba un outo. Na e momento ei no tabata tin ningun hende trahando òf kanando den área. Patruya di Districto Nort a presenta n'e sitio pa tuma data di e situacion aki. Tambe den area di hotel, pa ta exacto poco pa nort di Barcelo Hotel, net e parti unda turistanan ta cana riba cera, un mata grandi di kwihi a cay riba caminda. Esaki ta debi n'e biento fuerte y tambe hopi awacero. Polis a presentá n'e sitio, a tuma dato i tambe a notifiká DOA pa asina hasi nan trabou nesesario i hala e mata di kwihi aki. I na Rancho Clemente, unidat di brandweer a wòrdu solisitá debí ku peskadónan a konstatá ku tin un boto a sink por kompleto. Momento ku unidat di brandweer presentá n'e sitio, bomberonan a konstatá ku no por a hasi muchu. Tambe a tuma nota ku tabata tin un boto mará n'e pir ku tambe tabata bou awa, pero bomberonan no por a hasi muchu mas. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. Cambiando di topico, awe mainta den Parlamento di Aruba a trata e ley di raft. Na e reunion aki tabata presente Prome Minister di Aruba, Evelyn Wever-Croes, cu a duna informacion n'e parlamentarionan riba e negociacion cu ta tumando lugar cu Hulanda encuanto e refinanciamento di e debe cu Aruba haci cu Hulanda durante e pandemia di Covid diesnuebe. E Prome Mandatario ta duna di conoce con e reunion a bay. Awe nos ta na Parlamento, despues di reces, pa duna informacion riba con e negociacionnan cu Hulanda ta bayendo. Net prome cu reces nos tawata tin conversacionnan cu Secretario di Estado Van Huffelen. Nan a duna un proposicion concreto y nan tawata kier posicion di Parlamento riba dje. Eigenlijk nan tawata kier e prome cu dia shete di juli, pero m'a splica nan cu ya e ora Parlamento tawata drentando reces caba, no tawata tin mas espacio pa por a trata esaki. Awe ta e promé oportunidat ku nos tin, pues m'a pidi Parlamento ya kaba e tempu ei pa nos tin e reunion aki. Mi a duna un splikashon kon e negosiashonnan a bai desde yanüari dje aña aki. Anos eigenlijk tabata kier a kunsa di aña pasá yüni kaba papia ku Hulanda riba renegosiashon, refinansiamente di nos debe, pero nan no tabata kla p'e, nan a kuminsá e aña aki na febrüari. Echo ta ku durante di pandemia pa nos por a sobrebibí, pa nos por a skapa bida di hende, Pa nos por a yuda e pais aki para riba su pia bek, nos mester a presta nuebe shenta i seis miyon florin di Hulanda i awor aki nan e debenan ta bai madurá na oktober dje aña aki. Pues nos mester tin e ora un plan, sea nos ta refinansiá e debe òf nos ta pag'é. Nos no tin e plaka pa pag'é, pues nos tin ku refinansi'é. Nos tin diferente opshon, un ta naturalmente bai riba merkado internashonal, bo ta bai haña bo ta paga interesnan hopi halto, un otro ta hasiel e via Hulanda. Ya kaba na aprel dje aña aki nan a bisa nos nan ta dispuesto pa refinansi'é, pero nan tin un kondishon sí. Anto e kondishon ta ku mester kambia supervishon finansiero hink'é den un Rijkswet. Lamentablemente ya na e momento ei kaba tabata kla i raspá ku Parlamento den su gran mayoria no ta sostené un Rijkswet. Pues nos tabata den un impasse, nos tabata tin un dilema. Nos a sigui negoshá, nos a purba splika Hulanda ku tin otro manera pa yega e mesun meta, tin otro kaminda pa yega Roma, manera ta bisa, pero nos no a logra kombensé Hulanda pa desistí di e idea di Rijkswet. Pues awe nos ta kinan pa splika Parlamento kiko ta kiko. Si nos aseptá e Rijkswet, Hulanda dispuesto pa rebahá e interes, pero e Rijkswet ta un kondishon, ta kondishonnan hopi grandi ku ta bai hopi mas leu ku e periodo di e debe. E debe lo ta pa nos paga bèk den ongeveer binti aña, pero e Rijkswet ei ora lo por keda hopi mas largu ku esei. Awor aki nada nos a duna tur e informashon na Parlamento i nos ta pendiente di Parlamento su preguntanan i na fin di dia nos lo mira si Parlamento ta dispuesto pa E sigui ku gobièrnu den e kaminda ku nos ta enkaminando di sigui na mesa ku Hulanda. Nos no sta na mesa ku Hulanda, nos ta sigui negoshá ku Hulanda pa purba yega na e mihó deal posibel pa pais Aruba, pero tin ku wòrdu kargá dor di parlamento. Si parlamento no ta sostené, un gobièrnu no por hasi algu ku un parlamento no kier. Te ainda e reunion ta bayendo bon, parlamentarionan ta tresiendo padilanti kon nan posishon ta pa ku e raft akinana i esei ta duna nos hopi mas informashon I sigur un sosten pa sigui den e trayekto di renegoshá ku Hulanda. Un total di 916 mion florin a wòrdu prestá di Hulanda pa asina ki Aruba logra duna supsidi di salario i kompensashonnan na e kompanianan chikitu i mediano. E suma aki a yega tempu pa paga bèk na Hulanda. E suma di plaka aki no ta un suma ku por wòrdu pagá den un biaha, pues pa lunanan largu Aruba tabata den negosashon ku Hulanda pa asina yega na un akuerdo pa por paga e préstamo aki. Lider di frakshon di mep Shailini Tromp-Lee ta splika mas tokante e tópiko aki. Raft, e e Consensus Rijkswet ku ta trata supervishon finansiero, a kana mesun proseso ku e mesun Consensus Rijkswet koho ku awe tempu a keda barí for di mesa i ku a bin un onderlinge regeling na su lugá. Un trayektoria largu ta bin ta tumando lugá pa loke ta trata e dos aspektonan ei, koho i raft. Koho nos a keda kla, esei tabata un trayektoria ku nos a enkaminá huntu ku Kòrsou i Sint Maarten i Dios grasia nos a logra, nos a logra e meta di bari esaki for di mesa, no solamente pa e proseso ku el a kana, pero pa e kontenido di e e koho riba su mes pa loke ta trata nos outoridat i nos outonomia komo pais outónomo den Reino. Dieseis di mei di binti 22 nos a manda hasi e pregunta. Anto e pregunta ta ta bai over schuldsanering. Pa pueblo komprondé ku kinan di ngañamentu. Duurzame schuldsanering. Anto nos ta puntra diferente pregunta, hasi diferente sugerensia ku te dia di awe nos no haña un kontesta. Tambe nos a remarká den e parti di raft ku nos ta haya inakseptabel i inkomprendibel komo pais Aruba nos ta wòrdu tratá diferente, diferente ku nos ruman islanan Kòrsou i Sint Maarten. Paso ora anan a haya supervishon finansiero hinká den un Rijkswet, nan a haya schuldsanering, kwijtschelding, nan a haya ku Hulanda semper ta schrijf in pa nan debe, semper nan ta haya interes abou. Pregunta ta, dikon no a ofresé nos komo un pais e mesun posibilidat? Dikon ta kita e posibilidat di nos komo un pais pa por rekuperá mas lihé? Nos no ta nenga di paga, ningun momento so. Nos ta pidi trato igual i tambe kondishonnan ku lo por yuda nos sali mas lihé den e situashon finansiero ku nos ta komo pais. Ora nos bolbe, Ministerio di Naturalesa lansa e kampaña yamá Limpi Limpi. Ademas, ata tambe ta uni na e kampaña aki ku ta hopi importante pa tantu nos bishitante komo nos komunidat. Nos ta bèk aki ratu. Seitar ta lansa su servisionan ku mas hopi boshi data mes. Mas data ku Seitar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una ku bo ta konekshon non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data ku Seitar, mas ku bo por imagina. E wegi data ta domina, buska di bo ban konekta. Mas data, mas data ku hybrid, mas data, mas data ku postpaid, mas data, mas data ku prepaid. Mas hopi boshi data na Seita. Creando conexion. Dehydrated hair? Hyaluronic acid for your hair. New Elvive Hyaluron Plump by L'Oreal Paris. With hyaluronic acid to lock in moisture and hydrate for up to 72 hours. Elvive Hyaluron Plump from L'Oreal Paris. We're worth it. Den un conferencia di prensa di Gobierno di Aruba, Minister Ursell Arends a lansa e campaña nacional Limpi Limpi. E meta ta pa amplia actividadnan cu ta duna forma na nos balor y normanan cultural den cuadro di maneho di desperdicio. E campaña tin tres obhetivo principal, cual Minister Arends ta elabora riba nan. Obhetivonan pa loke ta trata e maneho aki di e kampaña aki ta basá riba tres obhetivo. Un di nan ta e konformidat ku e APV, dus e compliance ku e Algemene Politieverordening. I ku esaki, e kumplimentu di e APV pa nos ta esensial pa loke ta trata prevenshon di sushamentu i tambe di kreashon di dumpnan ilegal rònt di nos isla. Tur desperdisio ta propiedat i responsabilidat di su doño i no kumpli ku lei ta bin ku konsekuensianan. E di dos obhetivo ta un Aruba limpi i un sosiedat ku un kalidat di bida halto, ku un ekonomia ku ta prosperá, ta rekerí tambe ku un medio ambiente ta saludabel. Nos tur tin un ròl pa hunga i kada un di nos tin un responsabilidat, inkluyendo e bishitantenan tambe di nos isla. I aki rato, CEO di ata, señora Ronella Cruz, lo hiba palabra pa elaborá riba esaki. E eduká e públiko en general riba separashon di desperdisio ta di tres obhetivo i akinanan un riba un isla manera Aruba, riba manera nos isla, tur logual ku nos ta importá ta end up un kaminda. I pa ku esaki, e separashon di desperdisio ta bai redusí e kontaminashon ambiental i tambe ta yuda nos prosesá desperdisio den un forma responsabel i ku krea materialnan sea ku nos por usa lokalmente òf materialnan, materia prima, ku nos por eksportá. Elaborando un tiki riba e kampaña mes, e logo di e kampaña ku ta titulá Limpi Limpi, nos por mira bèk riba e e pijlnan e ku e flechanan tantu bèrdè i blou, esaki ta representá tur loke ku nos ta hasi riba tera ta afektá tambe nos oseano i mas ku tur kos na ingles nan ta referí na esaki komo source to sea i na final di dia e ta afektá nos bèk por ehèmpel den forma di kambio klimátiko tambe i e blachi riba e i ta representá naturalesa i esaki ta rekordá nos ku naturalesa semper t'ei presente i nos tarea t'ei pa preservá esaki tambe. Aruba Tourism Authority tambe ta forma parti di e campaña nacional Limpi Limpi. Ronella Cruz, CEO di ata, ta splica riba Aruba Tourism su rol den e campaña. I e ta importante pa ata, e ta importante pa nos turismo. Un di e kosnan ku nos ta pone aksento riba dje sigur ta por proveé un eksperiencia inolvidabel na nos bishitantenan tambe, pero tambe sin dubidá ku ata ta para pa Tambe salbaguardiá un kalidat di bida respektivo pa nos mes un komunidat tambe. I parti di biba riba un Aruba limpi ta importante pa nos bishitantenan pero tambe pa nos komunidat. I ta p'esei mes ata pa añasnan kaba tin diferente akshonnan ku ta enfoká riba limpiesa di nos pais. Esaki nos ta hasi pa medio entre otro di koloká diferente barí di sushi rondó di nos isla, Asina por bisa ku awor aki tin un kantidat di barí di sushi den diferente área di nos isla, unda ku no solamente nos ta permití e usuarionan pa hasi uso di esakinan, pero nos ta stimulá tambe separashon di sushi. Esaki por ta por pensa aki riba diferente di e barínan aki ku ta primordialmente situá den diferente zona unda nos playanan ta, I por bisa ku nos ta pidi e usuario ori pa separá plèstik, aluminium i for di e restante di otro sushi. Nos por bisa ku e usuarionan por lo general ta respetá esaki tambe, pero nos ta mira ku mester mas di mas konsientisashon riba e área aki. Pues, p'esei tambe nos ta uni nos mes na e kampaña aki, pues no solamente pa eksplorá kon nos por bai koloká mas barí di sushi, ku ta un di e petishonnan ku a bin tambe i nos ta sigur bai wak esaki debidamente, pero tambe pa nos stimulá separashon di sushi tambe. E sushi ku nos tin awor aki ta wòrdu kolektá dor di Metabolic Foundation, por ehèmpel, kende ta e ora ei resiklá e plèstik i ta entregá e restante di material na otro instansianan ku por hasi algu ku e e sushi respektivo. Banda di esei nos lo evaluá tambe ora ei kon nos por amplia konsientisashon bou di nos komunidat i pa esaki tambe nos lo brinda nos plataformanan pa asina informá e komunidat pero tambe bishitante di tur lokual ta Aruba su maneho pero tambe stimulando tambe e komunidat sigur i e bishitante tambe pa yuda tene Aruba limpi i pa hasi Aruba limpi unda esaki ta sushi. Edwards Jimenez di Ecotech Free Zone ta splica con e pueblo di Aruba por participa y entrega nan desperdicio. Pa seis aña caba nos ta encarga cu procesa un gran parti di e sushi residencial y comercial na Aruba y aña pasa december ora Minister Arends a cera e dom na Parkietenbos nos a inverti miyones pa asina procesa e resto di sushi adicional cu ta biniendo cerca nos. E actualmente nos ta recicla y separando varios material manera carton, hero, aluminium, e papelnan di oficina, tambe green waste y palet. Y e awo pa e campaña nacional Limpi Limpi cu ta encera pa pone baki den diferente barionan rond di Aruba, nos lo habri riba e horarionan operacional normal, cual ta di djaluna pa djabierna shetor di mainta te cu cuatro djatardi, pero adicionalmente nos ta bay habri e prome djasabra di cada luna di ochor di mainta te cu djedosor djatardi. E prome djasabranan di cada luna lo ta lo siguiente, e dos di september, shete di october, cuatro di november y dos di december. Nos ta gradisí Minister Arends pa e inisiativa aki pa asina sigui traha pa redusí di e kantidat di dòmnan ilegal ku tin aktualmente rònt di Aruba i pa huntu logra un Aruba sostenibel i limpi. Resientemente Minister di Enseñansa Endy Croes a lansa un training pa e maestronan titulá Leefstijl. Leefstijl ta un programa edukativo pa stimulá i guia muchanan di un edat hóben riba tereno sosial i emoshonal Kon pa hasi eskohensianan saludabel riba tereno físiko, nutrishonal i mental. Meta di e programa aki ta pa empoderá muchanan pa ta resiliente i ta konsiente di nan eskohensianan. Minister Croes ta elaborá mas. Nan, nos a reuní hunto ku mi kolega Danki Oduber ku un kantidat di dosentenan di skol unda ku Un docente of un profesional di Hulanda, señora Edmey Warneke, a bin Aruba pa introduci y duna tambe curso ariba leefstijl, e metodo leefstijl cu ta siña muchanan social, emocional, tuma miho decision, siña nan pa nan gedragsproblemen, etc. Pa hunto nos por construi un mihor Aruba. E curso aki lo dura cuater dia. Cantidad di docentenan di Movecion y Salud a sign up esaki, nos ta tin un sala yen y sigur e presentacion cortico cu señora Edmey Warneke a duna ta ta asina interesante cu nos ta kere sigur cu e producto, e metodo aki lo bay contribui en grande na Aruba. E ta introduci caba na mas di shen pais rond mundo y mi ta kere ta momento pa nos duna support na esaki hunto cu Scol Saludabel Aruba y tambe e fundacion cu financieramente a yuda nos aloká plaka i fondo pa por a logra esaki. Éksito na tur e dosentenan ku ta bai sigui e metodo di Leefstijl. Nos ta bolbe ku e temporada nobo di web su Pop Up News. Aruba su awa lo pasa dor di un prueba di sabor i delegashon di Miss Universe Aruba i Miss Universe International di bishita serka Prome Minister di Aruba. Un Jesus ta bek ku mas notisia. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zòrg pa tur kos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Ku ta kremashon, belorio, eskogensia di kaha òf nos plan di prepago. Despedí di un ser kerí no ta nifiká despedí di bo pòtmòni. Pasa serka nos òf yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfrutá kada momento di bida. Ta un bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Ta algo promé ku shetor di mainta. Awe mi lo duna todo por todo pa mañan mi por ta e mihó vershon di mi mes. Riba mi kaminda pa e tòp tin reto ku mas bien ta inspirá mi pa bai mas leu. Mi ta traha duru awe pa despues mi por gosa di e momentonan balioso den bida. Mi ta soña ku un mundo kaminda nos tin mas atenshon pa otro, rèspèt pa esnan mayor, pero sigur tambe rèspèt pa naturalesa. Aruba ta fuerte, bunita i esei sigur mester keda asina. Ta bon ku mi tin un partner pa bida, APFA. Kiko ta bo propósito den bida? APFA ta krea awe balor pa mañan. Awe den e prome edishon di web su Pop-Up News, e tim dinámiko di web a sali riba kaya pa siudadanonan i turista purba e awa di web versus e otro marka. Tur a purba, pero ken a gana? Haya sa den e segmento di awe. Bon bini bek na Pop Up News. Nos ta bai start un temporada nobo nobo ku e test di awa. Awa di web versus e otro marka. Mi ta huntu ku mi koleganan Shanley. Kon bai Shanley? Hi, kon ta? Bon. I tambe ku Dave. Kon ta Dave? Bon dia. Alright. Pampi. Alright, nos ta riba kaminda buskando nos siudadanonan i bishitantenan pa tèst e awa. Kua awa lo gana? Meneer ke hasi un tèst di awa? Di awa di mas dushi. Promé? Sí, dikon? Ja. Esta. Sí? Esta. Ok. Hopi bon, masha danki. Alright. Kla akinan, op nos ta bai na e siguiente lokalidat. Web ta produsí kasi 36 miyon liter di awa pa dia. Esei nos ta hasi segun reseta di World Health Organization. WHO sa eksaktamente kiko ta bon pa salud i nan tin standardnan mundial stipulá pa awa potabel. I klaro, web ta kumpli ku nan. Promé ku awa sali for di kranchi na bo kas, nos a tèst'e por lo ménos tres biaha pa nos sa sigur ku e ta kumpli ku tur eksigensia. Oh, i e ganadó ta Ey! Ok, pero kua ta Ey i kua ta X awor? Danki na tur e partisipantenan. Te otro bia! Resientemente Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuni cu diferente organisacionnan involucra cu Miss Universe pa asina aki toca algun topiconan di importancia pa loke ta trata e futuro pa Aruba su conexion pa cu Miss Universe. Patrick Everon tin tur e detayenan. Djadomingo anochi, Aruba completo ta ta pendiente pa e gran evento di Miss Universe Aruba cu a tuma lugar den Renaissance Convention Center. Riba e grandioso anochi aki, a presenta un total di sinku kandidato kompitiendo pa e korona di Miss Universe Aruba. Na final di anochi, despues di un tremendo prestashon, a koroná Carol Cruz komo Miss Universe Aruba. Carol Cruz, ku a logra e título máksimo, lo representá Aruba dia diesocho di novèmber 2023 na e evento di Miss Universe ku lo tuma lugar na El Salvador. Pa rekapitulá i interkambiá ideanan riba futuro sertamennan di Miss Universe Aruba, Prome Minister Evelyn Wever-Croes a reuní ku organisashon di Miss Universe Aruba, Miss Universe International i Univision. Durante e reunion a pasa riba kon e prosesonan ta bayendo i riba e kambionan ku ta tumando lugar. Nan ta tin hopi elogio p'e organisashon lokal di Aruba, di nos kandidatanan, di nos Miss Universo i di Aruba en general. Mi ta mira atras riba un bon reunion cu nan y nos haci palabracionnan tambe con pa sigui den futuro pa pone Aruba riba mapa. Pasobra locual cu e organisacion di Miss Aruba, Miss Universo Aruba a logra ayera cu e transmision cu a bay live na miyones y miyones di videntenan ta trece, pone Aruba riba mapa internacional y ta un mercadeo inmensamente grandi pa Aruba. Y pa esaki un danki di curason. Anushka Koolman, direktor nashonal di Miss Universe Aruba, tambe forma parti di e reunion aki i ta menshoná ku a papia tokante diferente puntonan pa mehorashon di Miss Universe Aruba pa futuro. Nos a papia diferente punto ku ta entre otro empoderá e hende muhé. Nos a papia diferente punto di kambionan ku e organisashon Miss Universe Organization ta hibando. Si e ta pas ku loke nos ta kere aden, kon lihé esaki mester ta. Nos a papia tambe over di e punto pa e marketing pa pais Aruba, di kual Hopi hende no a komprondé kisas e parti ku nos a papia ingles. Siendo un isla ku ta papia kuater idioma, nos a haña e oportunidat di parti di organisashon di Miss Universe Organization pa por transmití nos evento pa koroná òf eskohé nos reina siguiente, ke den e kaso aki ta señorita Carol Cruz. Dus pa nos e ta hopi importante pa huntu por a mira e e oportunidat aki komo algu ku lo por bira pa nos isla un parti turístiko. Representantenan di Miss Universe International, Samaha Dar i Nina Lawrence ta kompartí palabranan ariba e reunion ku a tuma lugar. We came here today and we met with the Prime Minister as well as the Minister of Finance and Culture and had a really amazing conversation about uh, the events last night with Miss Aruba. And we're so excited that Miss Aruba was able to come back and have a pageant after not having one in four years. And we're really excited about the opportunities for the two organizations going forward. It was a lovely meeting where we celebrated last evening where the, the new crown of Aruba was named and we had a celebration. So we are thrilled to have shared this broadcast in two languages, Papiamento and English. Papiamento for celebration of Aruba and its culture and its people, and English to celebrate it around the globe, where we can reach audiences scaled across the nations of the world. Presente tambe na e reunion importante aki ta ta Alfonso Correa di Univision y ta pone enfoke ariba e amabilidad di nos isla como tambe e presencia di e ser femenino empodera den e gobierno di Aruba. Una de las cosas que me llevo para el mundo y para las diferentes plataformas que tengo a mi cargo es saber la calidez, eh, el amor, eh, la entrega que tiene la gente de Aruba para atender a las personas que vienen acá. No solamente como turista, también como persona que ve el esfuerzo de la gente para que realmente se viva lo que en esta isla se hace, que es una isla feliz porque su gente es feliz. Eh, mi respeto también para el gobierno local de Aruba, eh, compuesto por personas increíbles, pero una de las cosas que más me gustó es saber que eh, como admirador y creyente de la marca Miss Universo, que empodera mujeres desde un punto de vista no de feminismo recalcitrante, sino de saber que se puede ser femenina y también ser feminista. Estoy viendo mujeres en el gobierno de aquí de Aruba que son absolutamente empoderadas, responsables, madres, eh, esposas y también unas buenas líderes. Ami ta Patrick Veron pa Telenoticia. I nos ta bolbe ku nos sekshon internashonal. Merka i Hapon ta komprometé pa atendé huntu temanan riba e tereno di siguridat i ekonomia. Nos ta bèk mesora. Crack the science of stronger hair. New Fructis with keratin, protein, or biotin in reloaded systems. Up to 72 hours frizz control, 48 hours definition, or 72 hours thicker looking hair. New Fructis by Garnier, naturally. I den nos segmento internashonal, Merka, Hapon i Sur Korea ta reforsá lasonan di siguridat i ekonomia, ademas ku e 58 por siento di preferensia Bernardo Arévalo a gana elekshon i a bira presidente nobo di Guatemala. I eks presidente Donald Trump a logra yega na un akuerdo i a paga doshen mil dòler, komo tambe e ta prohibí pa papia tokante e kaso ku testigu i akusadonan. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Así concluyó la jornada del domingo después de conocer los resultados que dan la victoria a Bernardo Arévalo con más de 2,4 millones de votos ante 1,5 millones que dieron su confianza a Sandra Torres. En una conferencia de prensa, Arévalo agradeció el apoyo y reiteró su principal ofrecimiento. Esta victoria es del pueblo de Guatemala y ahora, unidos como pueblo de Guatemala, lucharemos contra la corrupción. Sandra Torres emitió un comunicado para anunciar que fijará una postura cuando se esclarezcan los resultados con total transparencia. Las misiones de observadores nacionales e internacionales han calificado la jornada electoral como positiva y tranquila. Arévalo informó que platicó con los mandatarios de México y El Salvador, quienes están dispuestos a trabajar de forma conjunta. Además, refirió que aunque la investigación en contra de su partido continúa, están tranquilos porque han ganado la presidencia por decisión del pueblo de Guatemala. Sin dar ninguna declaración, el abogado que representa a uno de los 19 acusados por interferencia electoral en Georgia salió este lunes de la corte del condado de Fulton poco después del mediodía. Los 19 negocian los términos de la fianza antes de entregarse a la cárcel, en un proceso que el abogado criminal Carlton Matthews explicó a La Voz de América. In the state of Georgia, En Georgia, una consideración de fianza tiene en cuenta los factores de Ayala, los cuales son considerados por el juez. Estos son los vínculos de la persona con la comunidad, si hay riesgo de que se escape o un peligro significativo para que cometan un crimen antes del juicio o pueda intimidar a los testigos, así como obstruir la justicia. Una vez que el juez decide sobre los factores de Ayala, fija la fianza para ese acusado y a veces con condiciones adjuntas. Esto garantiza que el acusado pueda ser dejado en libertad tras entregarse a la cárcel, donde, según Matthews, el proceso para Trump sería más rápido de lo usual. Probablemente serían minutos y no horas, y luego, con suerte, su abogado ya se ha comunicado con el juez que ha asignado a su caso particular y quizás con el fiscal, y con suerte ha resuelto cómo será esa fianza, el monto de la fianza y en qué consisten esas condiciones. Trump debe entregarse antes del mediodía del viernes 25 de agosto y ya confirmó que no participará en el primer debate republicano, que según el doctor en ciencias políticas José Vicente Carrasquero, podría opacar el debate. Es claro que eh, Trump está aprovechando todas estas condiciones adversas para impulsar eh, su candidatura. Se espera que el expresidente de los Estados Unidos se declare inocente en este caso, así como ya lo ha hecho en los tres anteriores. Celia Mendoza, Voz de América, Atlanta, Georgia. El primer ministro japonés Fumio Kishida dijo hoy que el agua acumulada de enfriar los reactores de la central accidentada de Fukushima ha llegado a su límite y que el próximo jueves se empezará a arrojar al Océano Pacífico previa su purificación. El anuncio se produce pese a las fuertes protestas de países como China y Rusia y también de los gremios de pescadores japoneses que temen que las capturas que hagan en el Océano Pacífico vuelvan a estar estigmatizadas como pesca radioactiva. Recordemos que Fukushima sufrió en 2011 el terremoto y el tsunami y que debido a las fugas radioactivas que produjo el accidente de la central de Fukushima, vastas zonas de esta provincia al norte de Tokio tuvieron que ser evacuadas. El organismo de energía atómica internacional encargado de supervisar la seguridad del sector ha dicho por su parte que la purificación que se hace en Fukushima de esta agua es efectiva y que el agua resultante no representa ninguna amenaza ni para el medio ambiente ni para los seres humanos. China, por su parte, ha dicho que pedirá un chequeo generalizado de toda la pesca que provenga de Japón. Corea del Sur, por su parte, ha dicho que sí acepta y que acata, que acepta los argumentos del organismo de energía atómica. Este jueves, si el tiempo lo permite, se prevé que por la mañana se abra un tubo que llega de a cerca de un kilómetro desde la costa y que se empiece este vertido cerca de 32 mil toneladas hasta marzo del próximo año se calculan que empezarán a llegar al Océano Pacífico. Un agua que pese a estar tratada y purificada, como dice el gobierno, genera mucha incertidumbre. Se produjo una reunión histórica entre el presidente Joe Biden, el primer ministro de Japón, Fumio Kishida, y el presidente de Corea del Sur, Yoon Suk-yeol. Los mandatarios se reunieron en el retiro presidencial de Camp David en Maryland y consolidaron el primer tratado bilateral entre Estados Unidos y sus aliados asiáticos. En una declaración conjunta, los países se comprometieron a consultarse mutuamente en el caso de amenaza en la región y a coordinar respuestas a desafíos y provocaciones que afecten a sus intereses comunes. Se prevé que los países realicen ejercicios trilaterales de entrenamiento militar de manera anual y que compartan información de inteligencia. Pero no solo van a cooperar en materia de seguridad, sino que también se comprometieron a colaborar en temas económicos, con proyectos como un mecanismo de alerta temprana para las interrupciones en la cadena de suministro. Los mandatarios además señalaron que la cumbre no fue sobre China, sino que se enfocó en cuestiones de seguridad más amplias. Precisamente China y Corea del Norte señalaron que la cumbre se trata de una táctica de Washington para crear una mini OTAN en el continente asiático y Beijing describió el encuentro como una provocación. La cumbre fue posible tras un acercamiento en las relaciones diplomáticas entre Corea del Sur y Japón, países que, de acuerdo con expertos, mantenían una relación tensa y de desconfianza mutua después de los 35 años de ocupación japonesa en Corea. Desde Washington informó Julia Riera de La Voz de América para Telearuba. Esaki ta tur pa Telenoticia awe nochi. Sigui den sintonia di Telearuba pa e mihor programacion. Pasa un bon nochi. Te mañan.